Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lungc khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swntulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niamh keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei thaylana paloumei gaychamv. John kabamv 15, karian 1 khou rui 8. Jisu hei drakhaluai lingkiu e. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Ai hei drakhaluai lingkiu e, kumna Apu hei drakhalau tanmeipu e. Kamei rui kathai nthai makmei atuang chi guay ta tei latganv e, kumna kathai nthaimei chi guay ta tei nthai gay khang raplou e. Ai rui nangniw khou saloumei lay ta rui nangniw ta swn thalou the. Ai rui nangniw khou bammei kumna nangniw ni akhou bam o. Drakha chi tei kaluai khou bam mak ge thei, karana kathai nthai ngam makmei tei kumna, nangniw ni akhou bam mak ge thei, kathai nthai ngam mak ge. Ai hei drakhaluai e, nangniw hei kachi e. Thow puni akhou bammei kaguay khatni ai kaniw khou bam kazauh e thei, kathai nthai gay puni. Kalam thu ai kazauh makna nangniw ramh khat sini sw ngam mak ge. Akhou bam makpuimei ta tei drakha chi ganv kum ganv e, kumna kang kan e. Mi kummei chi guay tei khwam kaduaina mei khou phaylouna ntei ganv e. Nangniw akhou bam e thei, khatni alat nangniw khou bam e thei, nangniw nei ni na nimei nei o, nangniw khang talou puni. Nangniw kathai nthai gaymei rui Apu hym tidai the, khatni nangniw aziap nunc e twmei lian e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, Poubauhmei Jisu Khrista rana aniu khou sei hei sa kaluailou dat re. John tuang gaychamv 15, karian 1 khou rui 8 khou, Ai hei drakhaluai lingkiu the, kumna Apu hei drakhalau tanmei e. Ai hei drakhaluai lingkiu the, kumna nangniw hei kachiang nunc the, twna sa than thiakna salou the. Drakha chi tei kaluai khou bam mak ge thei, karana kathai nthai ngam makmei kumna, nangniw ni akhou bam mak ge thei, kathai nthai ngam mak ge, twna salou e. Ai hei drakhaluai e, nangniw hei kachi e. Kum zaeng khou ruina ai kazauh makna nangniw ramh khat sina sw ngam mak ge, twna Kaipouc Ravguangc ruina salou e. Aniu guay tuang kandih khou hei maansei mpeyna nai e. Liantimei, puangmei azuh nai e. Arana taanv ngam de, ai atuang chwn khou rui, atuang ngam khou rui, atuang ningting khou rui, ai ramh guay taanv ngam de, twna sa bammei mpeyna nai e. Mi hei aniu panty khang hei danger e. Ganv khat khou nganglou makna, Ravguangc khou nganglou makna, aniu rana taanv ni taanv ni tuang taanna, taanv bammei hei mpeyna danger e. Lwmmei khou ni, ravchap ravriak khou ni, taanv bammei kaguay khou ni. Kummei zaeng khou ruina, ganv khat khou ngam tanmei ganv khou, Jisu Khrista khou ngangloumei ganv khou hei, karamzian khou gang thina bammei ganv khou hei, aniu khang hei panty kaba hei lung pat re, akhatni ramh gay tuang laatow tuang nai e. Champa swna sa zauc khou, zero sinna lou ti thei kaba mak ge, katuang value mak ge. Tiki zero hu khou tei akhat, kanei, thumhlou lana, zero lou ti thei, zero tei mbu khit bu khit ti thei, kaba mbu khit bu khit kumna, katuang value bu khit bu khit kumna, Ravguangc ta hei lou rey ti thei, aniu tuang value hei kauh khit kauh khit re. Ravguangc ta ramh guayna khou phu rey ti thei, nganglou rey ti thei, kamei hei kabangbi e, kamei hei ramh guayna nai e, kakhou hei pumtan nai e twna nganglou ti thei, aniu pumtan ni mbu khit bu khit re. Kummei zaeng khou ruina tau hei aniu rarih simei ta rih sw bammei kaganv khou hei, Ravguangc khang nganglou khou, drakhaluai ling khou tei bam khou, aniu kachiang nunc hei kabang khou bam makna, kaluai khou bammei ti thu thei puni de. Kummei zaeng khou ruina kaluai khou tei bamna, kakhuay lwm tipna, pam tipna bam ti thei, kathai gaymei thei puni de. Jewsmei nunc Palestine khou bammei nunc guay drakhalau hei taanv suina taanv e, tubui thiak swna taanv cho twmei tei thay e. Kummei zaeng Jisu Khrista ruina katuang example khou sat suina sa kan tuang e. Kamei hei drakhaluai lingkiu e. Kumna kapu hei drakhalou tanmei, kumna karak karak hei, kumna rap pi ganv nai e, kumna halou pi ganv nai e, kummei tei theihmei chiang guay ta danv tap ganv e. Kumna tithau nimei tuang thiak, kummei tei kaluai tiluai nimei tuang thiak, kathay thaymei ganv khou zauc sin swna zauclou e. Heikumbi zaeng khou ruina drakhaluai tuang latgiam khou aniu khou dincloumei thu, Ravguangc khou hei kaganv kathuicna khou ntipna bam khang twna aniu ta kabaipui tuang e. Saint Augustine ruina thingsi tuang lam khou, drakha tuang chi lam khou salou e. Kalam kanei nai puni, tabui cho tiki, kabang kaluai khou tei bam mak ge thei mei khou phaylou khang na de twna salou e. Samei thu, the branch is suitable only for one of the two things, either the vine or the fire. Mei khou phaylou mak ge thei kachiang khou bam puni. Mei, drakhaluai khou tei, drakhaluai khou bam mak ge tei thu kumna mei khou phaylou khang na de. Mi kalam kanei na nai puni. Heikum zaeng khou ruina aniu ni kaluai khou tei bam mak ge thei mei khou kumna maan kani de twna salou e. Asei tuang latgiam khou rui ni aniu khang tabui tuang salou bo. Mi thu nowpu nowna kakhou ni aniu guay hei ntipna bam ni nai e twna phuamling rui dinclou e. Jisu Khrista ruina kamaansei nunc ta nzianmei kum aniu ni khat khat ta nzianna kakhou bam ni nai e. Nowpu nowna kakhou, kanow rui kaganv ta nzianmei kum, khatni kapui kapu rui kanac nunc ta nzianmei kumna, kaikhunc khatna bang tipna nzianmei riang khou tei bammei kumna, aniu phuamlingmei maansei guay ni Khrista khou ntipna bam ti thei, kathay gaymei thay puni. Kaikhunc khou hei neihla zaeng gaymei thay naimei twmei nzianmei khou nai e. Kumna Kaipouc Jisu Khrista ruina kakhou bam o, kaluai khou tei bam o, mei tei kathay gayna thay puni sa e. Phuamling, Catholic tuang church khou, nthanmei phuamling khou katuang sacrament kaguay tei laa suina lou o. Tabui cho tei kaluai khou tei ruina kathay gaymei pat kumna, phuamling khou ruina aniu khang hei ramh gay tuang sacrament azuh naimei khou hei, nang ruina nang khang kage naimei tuang har tei kaluai khou rui pat puni. Akhatni nang khang biumei tuang, gaulou zayloumei tuang pumtan tei kaluai khou rui pat puni. Kummei zaeng khou ruina ai nang kachiang swmei guay tei hei Poubauhmei Jisu Khrista kaluai khou tei ntipna bam o, mei tei kathay gayna thay puni twna salou e. Sa hei Poubauhmei Jisu Khrista khou nai khou, Poubauhmei le, nang tuang zauzian gaymei tiilou o. Kum khwan ni thei, aniu ni kathay gayna thay bam kaniw khang nkhalou o. Heikumna, kaganv kathuicna khou nang tuang neihla tei mphangna kathay thay gaymei maansei sw diu khang, aniu panty khou hei nang ruina ramh guayna khou zaylou o, nai khou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.